Smijati se je rizik, da nas ne bi smatrali neozbiljnim i ludim. Plakati je rizik, da nas ne bi smatrali slabim i sentimentalnim. Boriti se je rizik, da ne bismo bili pobjeđeni. Tražiti pomoć je rizik, da ne bismo pokazali da ne znamo sami. Učiti je rizik, da ne bismo pokazali da smo slabi. Pokazati svoje snove i ideje mnoštvu je rizik, da ih ne bismo izgubili. Ljubiti je rizik, da nam ljubav ne bude vraćena. Biti iskren je rizik, da ne budemo prevareni ili odbijeni. Biti svoj je rizik, da ne budemo odbačeni. Živjeti je rizik, da ne umremo. Nadati se je rizik, da ne izgubimo nadu. Pokušati je rizik, da nam ne bi uspjelo. Riskirati moramo, jer je u životu najveći rizik upravo taj da ne riskiramo. Čovjek koji ne riskira, ne napravi ništa, nema ništa i nije ništa. Bez rizika ne može se učiti, osjećati, mijenjati se, rasti, ljubiti, živjeti slobodno. Samo čovjek koji riskira uistinu je slobodan čovjek.